Rasa apa, Le? Ada apa-apa? Kacang. Kacang apa? Itu namanya Cornetto es krim, apa? Cornetto. Dikit no. Kurang jumpa. Rasanya dingin. Rasa apa? Rasanya dingin. Dingin. Wah, semut tak pakai nih, Pak. Masak lah. Silahkan masuk. Nah, es krimnya di mana? Sini lah, Danu. Beli es krim di mana? Beli es krim di mana? Katanya beli es krim. Itu apa? Apa itu? Ayo. Ayo ke kulkas. Duh, beli es krim enggak toh? Ada asena. Es krimnya di mana? Lupa toh? Lupa toh. Enggak kakak lah. Lupa toh. Lupa toh. Ayo ke sana, putar lewat sana yuk. Loh, iya toh lagi? Jangan dipegang kalau nggak beli. Beli yang rasa apa? Oreo cookies? Mah, ini rasanya apa? Ini tak buka dulu, tak buka Kamu biar bisa pegang. Buka mama. Mau yang mana? Mau yang mana? Ini strawberry, Coklat. coklat toh. Diambil satu, wes. Coklat. Ini dibayar. Bayar sana. Udah, Kak. Sambal kresek Boten, Kak. 10.000. 2.000 ya. Nih. Ayo. Ya dimakan ya. Mari, Dak. Ya keluar. Ayo keluar. Cewek, ya keluar. Es krim. Es krim rasa coklat. Suka aja coklat. Nih, ini abahmu. Mana abahmu tadi di mana? Dibuka dulu sana. Sini lah, Danu. Sini. Es krim. Ayo. Rasanya dingin. Bukanya apa, Nang? Wah, tolong buka, no. Kak Waisar berdua. Kak Waisar berdua.